Agarup dua dekada ngagtataraken ti baka ni Manong Mario iti barangay Pangal, Danglas, Abra. Innem tigdama taraken na baka, may sa ditoy ket manipod iti dispersal program ti lokal gobyerno ti Danglas ken napaanakdan. Di namin sa nga taon sir sila nagpilay na agapan mo ta pa-check up. May nagpa-injeksyon ti nagaputi dito kwati lapas. Kung sir nalanan sa apis apo nalaing moten. Kaya mo sir dayjay may kanti kasla kuana nagiti makba kami nga check up da kung makita ti nga salon at ti bakba kami animan mi. Regular pa man Oo, tayo. regular. Ti kalikagom ni Manong Mario, ti may sa kaditi kahit nga kanatensyon, the Abra Representative J.B. Bernos, ken Solid North Party List Representative Ching Bernos, kalpasan ti panangipila da, ti House Bill number 5059, wano ti Animal Medical Center Bill. At daan gagay mamasungbatan ti healthcare services na gitidingwen, babani ti panakay sablisar ti bukod of veterinary clinic, kaniti aming LGU. Magtutok da ito iti veterinary consultations, animal vaccinations, disease diagnosis, treatment, minor surgical procedures, technical assistance, ken health management programs kaniti manalon ken livestock raisers. Iti LGU Danglas sa nangyaway ti Barangay Assembly ti Barangay Pangal di Tangal daw na igadan ti panangipay ti tulong para kaniti manalon. Amin ti programa ti agrikultura iti ili, karaman ti livestock program, ti municipal agriculturist ti akinigem. Dakdalabanag da ito yung bill, umuna iti livestock sector tayo nga iso iti may isang kadakkelan nga pangalaan iti panggedan nagiti manalon tayo. Dito yung bill napintas kada ito yung sector taadda iti mang focus. May kadwa iti biyang mi nga extension worker, iti bilang mi dakkela tulong daytoy tadan iti mangipaay iti napinpintas pay at adupay nga para kadagiti dingwen tayo iti salon at dagiti dingwen kasta payon iti mas komprehensibo nga disease detection ken control and also tapno mapreventaran dagiti naduma-duma nga sakit para metlaeng iti salon at tayo nga bilang consumers. Kung dati provincial veterinarian, suportado dati nasa o alung-alung. Dito'y Abra, duwa ti addaan ti municipal veterinarian, ken dagiti na duma, addaan ti livestock coordinator wano livestock technician, iti babaen ti municipal agriculture office. That's a good wake-up call nga masapul tayo met kumanga idanon ti serbisyo iti veterinaryo accessible iti all municipalities. Well, I support the bill. Yes. And I would be very much happy to help out in the province of Abra. Di siya pinakaipakat nanto in kaso nga may mandate to ti municipalities daytoy. Mangnamnaman ti opbet nga madupay digiti veterinarian tapnon mapunuan ti panagkurkurang da. Basak around 13 laeng state universities and colleges, but now I think umabot ti 20 eh. But the passing rate gamin ti veterinarians ti pumaspasa every year, it's around 200 to 300. Kat ado ti competition pa imat, very around the world kurang ti vets. So ado ti market talaga iti veterinary profession. But no at the doctors to the barrios iti medical doctors apay kumangahan tayo nga mabalin nga adaptaran matlaan. Kabayatan na, manamnaman ti panagayuswat ti Livestock Congress dito probinsya iti masungang Oktubre 24. RG Lorenzo, Balitang, Solid North.